Tini Hirapur ADC village o 17 nong Pekwajola Janmajoy Nagar ni under o je tini oro kaisa joining program ni bisingtwi chwng mankha. Oboni bagwi o amchaini jara chini Tipra Mothani joto leader rokno belai khe kha kaham hamjakmung yapharo. Bongni netrite oro kok salaiwi je Pekwajola Janmajoy Nagar under ni bishes khai je agi IPFT khlai tongnai, IPFT ni jotto division ni je leader rok borok yakarwi Tipra Motha o hapaikha. Tai boni bisingtwi chwng mankha chini oro je o village ni, chini Hirapur village ni chairman borom gwnang Anjan Debbarma, Arjun Debbarma, tei chini Pekwajola Janmajoy Nagar IPFT division ni secretary borom gwnang Rabindra Debbarma tei leader tongmani. Obo hai khe jotto leader rok borok tini Tipra Motha hapaikha. Boni bagwi ang obo hai kheno borokno belai khe hambai maro. Chwng Maharaj ni netrite chwng kunu dino ulo swkang obo hai khe chwng naiglak. Oboni bagwi jara je o amchai chini Tipra Motha leader tong tongnai rok, norok bo borokno kha bai ma lamsoknai, kha bo ma naharnai, nwng ul swkang hwnwi bono nahayawi. Chwng buji thini, uansuk lai thini, onek kisu problem tongwi mano, phaitani, thangtani, lerwi no mano. Haiphano chwng tini phaiphuru, chwng jotono thansa se nango. Tini ni norok ni o media, Kokborok channel ni bisingtwi joto Tiprasa rokno ang obo bo kokno muchungo. Chwng joto media channel ni bisingtwi chwng daily ni kobok lai tongo, jaga jaga nuhurwi tongo. Tai chwng jodi 2026 ni swkang jodi chwng Tiprasa rok thansa baksa wngwi manya hwnkhe chini 2026 o je somoyo chini adom sumari hai khe luk gonona wngmano, aphuru chini belai khe kotor problem phai mano. Aboni bagwi oboni swkangno chwng joto Tiprasa thansa baksa ekota wngwi chwng tongna nango. Obo hai kheno tini no message ang nongni tini hai khe joto sara Tripura, Tiprasa rok tini ani kok bumung. Hambai. Ang khai agi IPFT ni Rajya Committee ni sodosyo tai division ni secretary tongmani, tangphang tongmani. Tini je Maharaja ni, chini Bubagra ni thangcha o hai khe ba chwng agi jotono jani ja party khailaio. Hai phano boni je naharmung, hai khe ba IPFT ni naharmung bo Tipraland no, hai phano boni bo, Maharaja ni naharmung bo Tipraland no, Greater Tipraland no, ekoi demand. Hai phano chwng je agi IPFT khai tongmani, a jaga o belai besirbak bektigoto rajnitik tai paribarik rajnitik wng thangkha. Aboni bagwi belai chwng a jaga o, ang to baroni theke him phaimani, tabuk jora kunu achievement nukya, khlai manmani nukya. Aboni bagwi bwkha thwikha je a jaga tongkha hwnkhe, chwng Bubagrano logi riya khe o je Tipraland hwnmani, Greater Tipraland je alada rajyo state hut khainani bagwi je himlai tonglaimani, omo kunu dino phano sombab ya, imango phano nuk maya. Aboni bagwi tabuk Maharaja jehetu bo kosto khai tongma ba, chini Tiprasa rokno thangsa khainani bagwi, hwnkhe chwng chini para rok jotto, o je chini para o jotto chini elaka basi rok chwng uansukha. Karon hwnkhe chwng prothom thansa hwnphano, poribar thansa hwnkhe se para thansa wngo, para thansa hwnkhe se elaka thansa wngo, elaka thansa hwnkhe se somogro nini, tamhnai block thansa wngnai, district thansa, bo o je boni imangno chwng success khai manglak. Aboni bagwi jothesto chwng tabuk Maharajano support khainani bagwi tini o jaga o tei chini oro chairman tongo, chini agi ex chairman IPFT ni, chwng 16 o chini oro jaga o Sipaijala district ni prothom IPFT ni oro government form khaio. Kintu chwng o jaga uansugwi tini jotono thansa kheno tonglai sino, kunu kebono mon malingya tei chwng akhe Maharajano support khaina hinwi uansugwi chwng tini o jaga o join khai paikha. Aboni bagwi ang sara Tripura ni joto IPFT tabuk bono khai tongnai rokno ang koina muchungo. IPFT khlai tongphuru BJP bai jut wngmani phole onek chwng fight khlai borok bai jut sorkar o poito case mankha masa kha abo hai poito wng tongkha. O condition o se chwng tei borok bai abar jut wng tongkha hwnkhe chini bobisot tamungno a uansugwi jorok, joto takhuk tei bukhuk chwng, Tripura, sara Tripura chini Tiprasa rokno ang koinai norok bo Maharaja ni je thansa o phainai join khainani bagwi ang kobogwi ani kok orono mwthangkha, hambai. Kaisa swngna muchungmani khe, kebo post khaijagwi kebo sikri sokor khai tongkha. Abo hai ang nijiso sok ya ne, mane soichhaino ang phaio je, kebo bekti ano abo hai khe phaina nangnai, thana nangnai, abo hai hinwi ang ano force khaimani kwrwi, aswk kok. Ani sinimung kisa? Ani sinimung khe division secretary, hai khe bibhagiya sompadok, tei Rajya Commission sodosyo Rabindra Debbarma. IPFT. Nwng to division twiphang ba, nini logi tei sabo sabo kubun Tini to aswk mane contact aswk manliya, hai phano baki borok phaiphinai, phaimani bisingtwi totally baikhena hinwi mankha, karon abo to jotono saimano yang chini o division tabuk khub weak o, karon party bo kwrwikha, jehetu sorkar tongphano je borok government achievement kunu samung phunukmaya, Tiprasa rokni sikla rokno mungsa samung khaimaya. Aboni bagwi joto Tiprasa sikla rokno kha thwijak. Sei karonwi omo bo mane je chini division bo apatot baini thangkha, mane dissolve wngkha hinwi uansukmani, uansugwi mano takhuk jora. IWFT ba ATISA amo hai rok le phaijak da na phaiya kok? IWFT o jaga agi khamani, IWFT sutrang khe se kwrwi kha o jaga o. Hwnkhe youth IPFT ni borok koyek jona tongo. Hwnkhe borok bo koyek jona haino nogo tongnai rok borok khe baksa party khailiya, abo hai rok hinwi aswk tongbai kha. Hwnkhe abo hai rokno to chwng request khai kunu lab kwrwi, karon society ni bagwi samung khainani jokhon ongkha ba, aboni bagwi tabuk soro jora twi kha thangsa buino Maharaja no bo logi rwna hinwi ongkhorwi phai. Ta nini kulugo bwswk family tini phai? Tini to oro para ni ba, o jaga o 27 family, 106 voter. O jaga chini oro bo chwng agini swkang, election sai swkang no chwng agini sajak, Maharaja bo jehetu Greater Tipraland ja hamjakmani borokno vote ridi hai wngwi chini IPFT khlai tongmai phano agino already thangjak mang. Hai phano tini je tongnai rok baki sob kisu bebak IPFT tongnai rok serai serai khe tini o jaga o buplai phaikha. Tei kebo kwrwi kha o jaga o. Sutrang Hirapur o.